दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः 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 शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः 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 Today, we are inaugurating OxyLife Multi-Speciality and a Super Speciality Hospital. This bed is 100-bedded hospital. It has all the facilities under one roof. We have in-house CT scan, 96 lights, 3D, 4D ultrasound, digital X-ray, all cardiology services. We have 3 modular OTs. One is laminar OT. We have separate labor complex. We have deluxe rooms, suite rooms, general ward, male and female separate. We have in-house cafeteria, NICU, PICU. We have all the super specialty services, nephrology, oncology, oncosurgery, rheumatology, neurology and neurosurgery. We have a good team of doctors supporting us, associated with us, looking forward to give a better services in Gulbarga region. Yes sir, all schemes are implemented. All schemes implement आगता है. मेट्रो सिटीज जो फैसिलिटी सर यहाँ पे हर एक फैसिलिटी है जो मेट्रो सिटीज में आपको मिलता है. यहाँ पे एक बार सिटी स्कैन से लेके एक्सरे हो या अल्ट्रासाउंड हो, एनी इमरजेंसी के लिए जैसे ऑर्थोपेडिक का केस है तो सिटी स्कैन मैंडेटरी हो जाता है. तो हमारे पास इन हाउस सब कुछ है with a high-end laminar OT, so we have all services under one roof.
आसान होगा, कितना अच्छा होगा? सर यहाँ के लोगों के लिए यहाँ का गुलबर्गा काफी अच्छे से बढ़ रहा है मेडिकली और हर चीज के लिए। यहाँ पे लोगों के हम लोग रीच आउट करेंगे हर जगह से। आज भी काफी लोगों को पता नहीं रहता है कि जाना कहाँ पे है, और एक बार जाने के बाद इधर जाओ उधर जाओ काफी चीजें रहती है। तो ये हॉस्पिटल में हर एक फैसिलिटी अवेलेबल है। एक्सपेंडिचर के लेके पैसे जाते हैं, सोलापुर जाते हैं। सर हम लोग कॉर्पोरेट हॉस्पिटल का मतलब ये नहीं कि हाईली प्राइस्ड है। वी आर गिविंग द गुड क्वालिटी सर्विसेज एंड आपने हमारा टैगलाइन देखा है, इट सेज एवरी ब्रेथ काउंट्स। सो कोई भी पेशेंट हो, हर एक पेशेंट हर एक इंसान हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। दूसरे स्टेट से भी डॉक्टर स्पेशलिस्ट आएंगे? हाँ सर, हमारे विजिट करेंगे, विजिटिंग कंसल्टेंट सुपर स्पेशलिटी के लिए करेंगे। Special day for us. We are opening our 100-bedded hospital. It's a very big day for us, and I want to thank the parents especially for everything. This is basically a 100-bedded hospital, and we have all the facilities within the hospital, including CT scan, ultrasound, 3D, 4D ultrasound, pathology lab, digital X-ray. 3 major OTs are there, laminar OTs, and apart from that, we have all the rooms like multi-special, single suite room, general ward, and all the other facilities. 24-hour emergency services are also there, and we want to cater the population of the Gulbarga, and we want to cater the population of nearby areas also as well. Since the location is very accessible to the bus stand, we are providing the best healthcare to the patients, and we hope this venture turns out to be a very good for all the people of Gulbarga. I wish all the success to all my staff and who has helped us in putting this hospital together, especially the staff of our Oxlab Hospital, Red Vision Diagnostics Bangalore, and all the Vasanta group of institution staff. Thank you very much. So what is the treatment between Solapur and Andhra Pradesh? The people are going there. So now different treatments will be provided. So what are you planning now? So right now we have seen many patients are going to Solapur, Hyderabad for super specialty treatment like neurology, neurosurgery. So here we have made a OT which is compatible to all the surgeries. So we can do all the surgeries here only. So the patients, they need not go to Hyderabad or other bigger cities nearby like Solapur and all. So we are trying to provide the same facilities here at a very affordable rate, so that patient can afford. Not because the rate is the main important thing. Pricing is definitely the main important thing, as well as the convenience of the patient, as well as the seriousness of the patient, the critical condition. The patient is very critical, we can treat here only. No need to send to Hyderabad or Solapur. And in the midway, there can be a death of the patient also. What about the schemes and government schemes? So we have already tied up with ABR schemes, Ayushman Bharat schemes, and Pradhan Mantri Seva Ayog schemes, and all the other schemes we are already tied up. We are tied up with a lot of insurance companies also, including LIC, Max Healthcare, ICICI, Lombard, and all the other insurance companies we are tied up. Subsidy for the poor people. Subsidies for the poor people. Initially, this is a starting of the hospital, so initially we'll plan and we'll definitely provide the best care, subsidized rates also. Thank you. Yeah, thank you. आज हमारे लिए बहुत ही खुशी का दिन है, क्योंकि हम एक 100 बेड का हॉस्पिटल इनॉग्रेट कर रहे हैं आज यहाँ पे। हमारे हॉस्पिटल में सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। इसमें सीटी स्कैन से लेकर मॉड्यूलर ओटीज भी है, 3 मॉड्यूलर ओटीज है हमारे पास में, पैथोलॉजी लैब है। तो एक बार पेशेंट अगर हॉस्पिटल में आया तो उसको सारी सर्विसेज यहीं पे मिल जाएंगी, उसको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। और हमारे हॉस्पिटल में जो रेट्स हैं, प्राइसिंग भी बहुत रिजनेबल रखा है हमने, ताकि पेशेंट्स को दूसरे सिटीज में जाके हायर ट्रीटमेंट कुछ लेना ना पड़े। और यहीं पे हम लोग सारे न्यूरो सर्जरीज, ऑन्को सर्जरीज, प्लास्टिक सर्जरीज, हम लोग सब यहीं पे पूरे सर्विसेज देने के लिए ट्राई करेंगे पेशेंट्स को। और इसी के साथ हम लोग आज हमारा हॉस्पिटल की शुरुआत करना चाहते हैं, और हमारे साथ में हमारे पेरेंट्स की, हमारे रिलेटिव्स की, हमारे फ्रेंड्स की सबकी ब्लेसिंग्स है। तो हम चाहते हैं कि हमारा हॉस्पिटल और अच्छे से प्रोग्रेस करे। थैंक यू।